Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukada Nekarang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Paing wuku Mrakih, tanggal 3 Agustus warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, Para Gotra Sentana Dalem Tarukan, PGSDT, ngamargiang magibung sané magenah ring Pura Puri Agung Dalem Tarukan Pejeng Gianyar, tanggal 2 Agustus. Tetujonnyané antuk ngrumaketang rasa manyama braya saha nyikiang pasemetonan sajeroning mupulang dana punia antuk numbas genah parkir ring wewidangan Pura Puri Agung Dalem Tarukan. Sadurung magibung, kadulurin antuk ngaturang sembah bakti sané karauhin olih sulinggih, panglingsir, tokoh masyarakat, pengurus pusat, pengurus kabupaten kota, para gotra sentana Dalem Tarukan, miwah anggota Bala Praja Ksatria Kampuh Poleng tanpa tepi. Wusan punika umat raris polih darma wecana ring ajeng pasemetonan Dalem Tarukan. Bendesa Pura Kawitan Puri Agung Dalem Tarukan, Bambang Nyoman Oka maosang, tetujon magibung puniki antuk ngrumaketang pasemetonan warih Dalem Tarukan, galah inucap sapisanan antuk mupulang dana punia sajeroning numbas genah parkir ring wewidangan Pura Giri Agung Dalem Tarukan Pejeng sabilang pujawali antuk jimbar 21 are mapangarga 5,2 miliar rupiah. Daning ngaptiang para warih semeton Dalem Tarukan sané jagi arsa ngaturang dana punia, sida nglintangin pengurus PGSDT. Dalam parikrama ini diadakan dulu rapat-rapat untuk membeli tanah yang gunanya untuk lahan parkir. Semangat semeton ring Gianyar pada khususnya, ring Bali, Indonesia pada umumnya itu sudah siap akan membantu memberikan punia agar pembelian tanah ini bisa berjalan dengan lancar. Asapunika taler, Ketua Umum Pengurus Pusat Para Gotra Sentana Dalem Tarukan, Wayan Jarta maosang, magibung puniki kaprakarsain olih Bala Praja Ksatria Kampuh Poleng tanpa tepi, antuk Ketua Madé Bangbang Gedé Adi, Penasehat I Wayan Suwita Aryana, sapisanan pinaka Ketua PGSDT Kabupaten Karangasem, sajeroning ngrumaketang pasemetonan, sapisanan mupulang dana punia antuk numbas genah parkir sané pacang taler kadadosang pelaba pura. Tidak ada konotasi kelompok Pulosari atau kelompok Pejeng, itu kan tidak ada. Jadi justru hasil masaba kemarin itu kita sudah lebih memperkuat lagi bahwa tanggung jawab sewarih Dalem Tarukan yang tergabung dalam Para Gotra Sentana Dalem Tarukan itu adalah dua pura menjadi tanggung jawab pokok, yaitu yang di Pedarman Pusat ring Pulosari dan riki ring Pura Kawitan Pura Agung Pejeng ring Pejeng. Itu pokok. Di samping kita juga mengayomi pura-pura linggih Ida Batara Putra yang ada di seluruh Bali. Termasuk juga dadian-dadian semua itu bagian daripada yang harus kita ayomi bersama-sama. Tapi menjadi tanggung jawab pokok kita adalah dua. Oleh karena itu tidak ada bagi kami perbedaan. Ya, sekali lagi kalau di lapangan ada yang berbeda serada, itu tidak bisa kita paksakan. Tetapi secara organisasi kami tidak ada yang. Oleh karena itu dengan kehadiran Bala Praja juga kami bersyukur, kita berusaha lagi ya merajut. Wusan ngaturang sembah bakti ring puncak, raris kamargiang magibung antuk ajengan tradisional sakadi lawar, saté, miwah jukut ares. Rawi mangkin, kawéntenan semeton Dalem Tarukan wénten sawatara 4000-an KK sajebag Bali, raris ring Dura Bali 1500 KK. Winanta miwah Angkat Wirawan, Bali TV. Pamiarsa, mikelingin rahina Tumpek Krulut, sapisanan kamargiang puja wali kaping 65 Pura Agung Kertajaya. Panyatusan umat Hindu saking Tangerang ngaturang sembah pangubaktian Tumpek Krulut sane kapuput olih Ida Peranda Made Putra Kemenuh saking Griya Bintaro, Tangerang Selatan. Mikelingin rahina Tumpek Krulut, sapisanan puja wali sane kaping 65 Pura Agung Kertajaya, panyatusan umat Hindu saking Tangerang pedek tangkil antuk ngaturang sembah bakti sane kapuput olih Ida Pedanda Made Putra Kemenuh saking Griya Bintaro, Tangerang Selatan. Tumpek Krulut kasemertinin pinaka rahina tresna asih sajeroning ngrumaketang rasa saling asih pantaraning umat. Ketua Suka Duka Hindu Dharma Banjar Tangerang, I Made Suwarta maosang, tresna asih inucap rauh saking parilaksana sane kamargiang madasar antuk manah suci tur mawiguna majeng samian umat manusa. Puja wali pada hari ini, puja wali yang ke-65 Pura Agung Kertajaya Tangerang, sudah berjalan dengan baik, lancar. Oke, tiang ulangi sekali lagi, bagi pinandit, seluruh pinandit dan seluruh panitia dan pengisi acara bisa mampir ke Balai Keluarga. Terima kasih, Om Santi Santi Om. Bersama di Tangerang. Makan. Nah, kami sangat berterima kasih kepada umat yang telah berpartisipasi sehingga semuanya berjalan baik dan lancar. Kemudian, puja wali ini dilaksanakan pada bertepatan dengan Tumpek Krulut. Nggih. Ya, di mana Tumpek Krulut itu merupakan hari kasih sayang bagi umat Hindu. Ya, jadi diharapkan, ya, kita umat Hindu di Tangerang ini saling mengasihi dan saling menyayangi sama umat manusia, ya, bukan hanya umat Hindu saja, tapi seluruh umat Hindu dan juga alam semesta. Sehingga kita bisa hidup damai berdampingan dengan alam semesta dan juga umat yang ada di Tangerang sini. Lianan punika, Manggala Prawartaka Puja Wali kaping 65 Pura Agung Kertajaya Tangerang, I Made Mahendra maosang, puja wali mamargi madasar gegiras ngaturang ayah, mangdane puja wali sida mamargi antar sapisanan ngemit pasakian umat. Pada puja wali yang ke-65 ini tentunya kita mengambil tema, ya, tema untuk umat kita yang berjudul Meneguhkan Nilai Tri Hita Karana dalam Keharmonisan, Kesehajaan dan Persaudaraan Umat. Ya, tentunya di sini kita membangun semangat keberlangsungan, kesejahteraan dengan umat, persaudaraan dengan umat itu sendiri. Puja wali ini merupakan puncak. Ya, tentunya dari sebelumnya kita ada beberapa kegiatan-kegiatan. Yang pertama dari kegiatan ngayah bersama, terus ada ngwesehin karya, terus ada neketin karya, dan kemarin sempat kita melakukan yang namanya Santi Puja secara internal, dan saat ini puja, yaitu puncak puja walinya sendiri gitu. Dan tentunya nanti setelahnya kita akan melakukan, yaitu nanti ada resi bojana dan nanti ada laporan pertanggungjawaban panitia. Tujuannya? Oke, tentunya kita tahu bahwa ngayah ataupun kerjasama itu merupakan budaya warisan leluhur kita. Ya, dengan semangat itu, karena kita sebagai makhluk sosial, ya, kita harus bersama-sama untuk menjaga kelestarian ngayah tersebut, sehingga karena kita selalu berdampingan hidupnya, jadi kita harus bersama-sama dengan tujuan agar mempermudah segala urusan kita dan memperingan segala pekerjaan kita ke depannya. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik Santi Puja ring Pura Agung Kertajaya, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, sajeroning nyanggra Puja Wali kaping 65, prawartaka Puja Wali ngamargiang Santi Puja sane karauhin para pinandita miwah umat Hindu Banjar Kota Tangerang. Tetujonnyane mangda Puja Wali sida mamargi antar tur trepti. Sajeroning nyanggra Puja Wali kaping 65, prawartaka Puja Wali ngamargiang Santi Puja sane karauhin para pinandita miwah umat Hindu Banjar Kota Tangerang. Manggala prawartaka Puja Wali I Gede Marendra maosang, Santi Puja wantah matetujon antuk ngemit dresta sane mamargi, suaran genta olih para pinandita matetujon manggih kasucian tur mangda antarnyane pamargin Puja Wali nenten nampenin piambeng. Terima kasih sebelumnya, tiang ucapkan sebagai ketua panitia, ucapkan terima kasih kepada umat sedharma sudah sampun hadir pada malam Santi Puja ini di Puja Wali ke-65 Pura Agung Tirta Jaya. Tiang berharap dengan Santi Puja ini kegiatan yang puncak Puja Wali besok akan berjalan dengan lancar tanpa ada hambatan sama sekali. Untuk kegiatan Santi Puja niki internal nggih, internal umat? Untuk kegiatan Santi Puja sendiri ini kita lakukan di internal Banjar Tangerang. Betul sekali, agar kegiatan Puja Wali besok dapat berjalan dengan lancar dan baik. Nggih, Om Santi Santi. Puja dalam rangka Puja Wali ke-65 Pura Agung Tirta Jaya Tangerang, di mana bertujuan untuk mohon kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sesuunan sane malinggih ring Pura Agung Tirta Jaya Tangerang, semoga Puja Wali yang kita laksanakan besok mamargi antar dan berkarya sida sida dot. Dan juga 2 hari yang lalu pada saat purnamaning Sasih Karo kita melaksanakan negtegan karya dan juga nunas terang yang bermakna atau mempunyai makna, negtegan karya itu supaya kita perlu menenangkan diri, ya. Dalam rangka Puja Wali ini kita menenangkan diri dan kita supaya Puja Wali kita yang ini berjalan dengan baik, ya. Jadi tidak ada emosi, semuanya guyub gitu tujuannya. Dan nunas terang, nunas terang itu maksudnya apa? Supaya pikir kita terang dalam melaksanakan Puja Wali ini. Dengan kita tenang dan pikiran terang, tentunya harapan kita Puja Wali yang ke-65 ini berjalan dengan baik dan lancar sesuai yang kita harapkan, yaitu Puja Wali yang satwika. Sakadi kauningin, Puja Wali kaping 65 Pura Agung Kerta Jaya Tangerang mamargi nemonin rahina Tumpek Krulut. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik tetuek upacara ngenteg linggih, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu saking Jakarta, Bogor, Depok, Bekasi miwah Tangerang ngaturang sembah bakti ring Puja Wali Karya Agung Ngenteg Linggih Menawa Ratna Tawur Labuh Gentuh ring Parahyangan Agung Buana Raksati, Desa Sodong, Tigaraksa, Kabupaten Tangerang. Panyatusan umat Hindu sane rauh saking Jakarta, Bogor, Depok, Bekasi miwah Tangerang rauh antuk ngaturang sembah bakti ring Puja Wali Karya Agung Ngenteg Linggih Menawa Ratna Tawur Labuh Gentuh, Parahyangan Agung Buana Raksati, Desa Sodong, Tigaraksa, Kabupaten Tangerang. Ida Pedanda Made Putra Kemenuh maosang, upacara ngenteg linggih matetujon nyuciang palinggih Ida Sesuunan ring genah sane sampun kasuciang, puniki taler kamargiang ring wewidangan pura, mangdane sida nyomya sakancaning mala. Mawasta ngenteg linggih, ngentegang linggih, mangda malinggih, malinggih Ida Betara. Karena kita setelah beberapa tahun membangun pura sebesar ini, dengan luar biasanya, apa sih namanya, penduduknya di sini cuma 114 KK. 114 KK, nggih. Dari 18 KK, nggih. Nggih, 118. Membuat pura kahyangan seperti ini. Patut pisan ngenteg linggih, ngenteg mangda becik malinggihnya di Betara di sini. Artinya, kita sudah ngewangun nyuciang genah beliau dengan cara beginilah. Jadi, di dalam kehidupan Tri Hita Karana itu, priangan, pawongan, palemahan. Priangan itu aspek spiritualnya, nggih, ngenteg linggih. Parhyangan, nggih. Parhyangan, nggih. Parhyangan. Pawongan aspek sosial, hubungan kemasyarakatan antara umat dan sebagainya, antar umat beragama yang skopnya nasional atau internasional di mana pun berada. Terus aspek niki, palemahan. Palemahan. Ekosistem. Harapan Ujang sebagai ketua panitia nantinya supaya umat bersatu, karena setelah ini, setelah kita ngenteg linggih, akan lebih berat kita ngayah di ini. Dalam arti bukan beratnya, pertanggungjawaban kita terhadap Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Jadi itu yang sebenarnya, yang intinya sebenarnya, karena kita harus menegakkan, apa, ngenteg linggih ini, ya, kita harus lebih, apa, yakin lagi. Lebih yakin kita kepada diri kita untuk kita selalu ingat pura. Iya. Nah, itu yang lebih penting sebenarnya. Dan kita harus meneruskan ini kepada anak-anak kita berikutnya. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumandiasa, nguningayang. Indik semertin sesolahan ring upacara nyenuk, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, pinaka cihna bakti tur parama suksma sajeroning antarnyane pamargin upacara ngenteg linggih ring Parahyangan Agung Buana Raksati, prawartaka ngamargiang sesolahan nyenuk saking umat Hindu Banjar Tiga Raksa sane matetujon manggih kahanan jagat sane imbang. Pinaka cihna bakti tur parama suksma sajeroning antarnyane pamargin upacara ngenteg linggih ring Parahyangan Agung Buana Raksati, prawartaka ngamargiang edan upacara sesolahan nyenuk saking umat Hindu Banjar Tiga Raksa. Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, ring sesolahan inucap, pragina ngawigunayang busana antuk ciri khasnyane, sane nyihnayang panyucian antuk warni petag, kuning wicaksana, selem cihna pamikukuhan, saha poleng antuk rwa bhineda. Sesolahan inucap taler pralambang prabawan Ida Sang Hyang Widhi Wasa utawi Dewata Nawasanga. Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, sesolahan nyenuk puniki pinaka cihna antuk kahanan imbang ring jagate. Mulai dengan puncaknya adalah upacara nyenuk. Upacara nyenuk ini adalah bermakna harmoninya hubungan antara Buana Agung dengan Buana Alit. Nah, ini kita harmonikan di dalam kehidupan sehari-hari, ya, dalam kaitan hubungan dalam Tri Hita Karana, hubungan manusia dengan Ida Sang Hyang Widhi, dengan lingkungan, dan dengan sesama manusia. Nah, ini makna harmoninya hubungan ini, di mana dipuput oleh empat sulinggih, ya. Ida Pedanda Gede Panji Sogata sebagai pandita atau pendeta Buddha, Buddha, ya. Buddha. Kemudian Ida dari Siwanya adalah Ida Pedanda Gede Sebaldi Waisnawa Mahardika, Ida Pedanda Made Putra Kemenuh, dan Ida Pandita Dharma Putra Paseban. Dan niki yang muput ring upacara ngenteg linggih dan upacara nyenuk, ya. Nah, ring upacara nyenuk tadi kita lihat bagaimana ibu-ibu yang mengenakan pakaian manca warna, ya. Misalnya ibu-ibu yang menarikan dengan baju putih, itu lambang dari kesucian, ya. Itu letaknya di timur. Dan kemudian lambang bang di selatan, ya, berwarna merah. Ada tarian berwarna merah, ya, itu simbol dari keberanian. Dan di barat adalah warna kuning. Sesolahan nyenuk puniki nedunang krama saking samian yusa miwah status sosial, sapisanan pamargi ngemit pasikian, panyarengan samian baga inucap antuk ngraksa budaya majeng panglantur bangsa, saha ngemit tetamian budaya leluhure. Saking Tangerang, Juli Suharta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.